Skip bol nom ha le. Chanu minthang tah khat kinei. Pathen thangvah um in, nang jal in Pathen ka thangvah e. O bai chibai. Ka nu toh, ka ni toh, ka u. Jing diu ha, ale thil ho hi. Thil, thil lo. Na lim tah ka ga mu lou, chi chana kipa um ta. Tua dinga ka la ja ta. Masapen tah in, phat hoi phat pha eimusah uva i Pau Pathen thangvahna ipeh uve. Amen. Tuni nikho in, eiho ngam sung uva dinga, Chin Kuki Mizo sunga dinga festival athupi pen Chavang Kut inei nauva, melhoi kitetna a, Chandel District a isopinu, Kimboining Chongloi, Upper Khengjang na, Motbung lhanga khu. Ama jong tuchung Chavang Kut na chun first runners up title channa ahin nei ta kona hiche center a ihung vil nauva ahung kalson na chungin ngailut rehabilitation center ho jouse thalheng in ama le ahung khompi a insung mite ho jouse kalemnauvin, kabonchauvin, kajet lam chen chibai kaga bol uvin ahi. Neihung vil nau chungin avel vel in hiche center ho jouse thalheng in kipa thu keima in kahin phong in. Hiche eiho, hiche inam sung uva dinga Miss Kut, melhoi kitetna lah a title chang hih jongle first runners up chu achang tabang khat jong chu ahi. Center dang jong chu vilna ding mun jong aum nan, orphanage ho jong vil thei ahi. Mun jat chom chom jong chu vil thei ahi nama in, ama vang hiche ho jouse khel lama center a um ho sese ngailutna jal le, chuteng le kitosot tona jal le, panlah khomna ding deisah jal a nahung kalsonna chungin kipa thu sei lou kaphong e ti chu kaga seidoh ahin tin, ipi jongle tuin, ama ahoulim masangin, ama ahung kalsonpi a, ama anu tah jong ahungin, chuteng le a insung mite ani jong ahungin, chuteng le a u jong ahungin, insung mite ahung kalson ahin, tolhonin anun jong phat chomcha eiho a dinga tilkhouna togom iga seipeh uvin tin, hiche jou teng chule, nao Kimboining in jong phat chomcha iga manpeh uvin tin, tu phat chomcha program iga man nau chan chu hi ding ahi ti chu iga phongdoh uvin ahi. Tuni ko a hi, hilai mun kahung vil thei nau Pathen lungsetna jal in, na pate, sopi, u le nao ho tamtah mel kaga mu le, kipah lheh jingin, nangho ngailutna sangtah kana nei in, ken jong kalungthim a hi kana gel jing ana hi in, Sopi Pau chapa in hilai mun a chu abol a patna hi ken jong phat khat le hilai mun a um jong kivil tei hen lang kithopina khat kinei tei le ti chu kalungthim a kana gel jing sa khat chu. Tuni khu hin kachanu jal in hilai mun hi kahung vil thei tah chun, Pathen kathangvah in, chuteng le chulai mun a um ho jouse kaga vet le kakineppi thei lheh jing uvin hitobang a hi, hilai mun a na um uva hi, nahinkho hi Pathen nakisem phat uva kanung teng le kineppi thei tah. Chulai mun a che dinga kana gel jing sa hon ahi in, jong kana hung doh hon pon. Hilai khat vei chu kipalna chu um tei ahi in. Kei jong nangho sanga jong kathem pon. Kei sanga jong lekha them tahtah, them tahtah um ding ahi in. Hinkho hi lampi chekhelna jong tampi aum in na. Kei jing tah jong hi kachekhelna jong tampi hung um in, chulai mun a pachan a kahin thei jong, kahin nei thei jong hi Pathen jal ahi in. Keiman kasei nom pen chu ahile. Mihem hinkho chu khatvei chekhel le kithah pat mo ahipon. Chulai a i umnauva jong, na umnauva jong khatvei potdoh le damsel a jong nahung potdoh diu ahi in na phat khat le. Pathen in eilungset le. Tin chule mabana jong itoh got tampi aum in, upa hen lang, gollhang hen lang tampi aum in. Mabana jong itoh got ho jouse hoitah a lolhing thei a i um thei diuvin ho jong hapan in pang in lang. Keiman tamtah tilkhouna jong kanei thei pon, chapang cha kahi in na. Nangho lunggel kalval a kagel be hi jong aum pon, keiman kasei nom pen chu ahile. Chulai a um mana jong jachat hi jong hilou, lai a um thei a i um jong hi Pathen thangvah ding ahi e na. Pathen thangvah ding ahi, chulai kalval i potdoh na damsel a i potdoh uva mabana gollhang jong ahi, lekha them tahtah jong i um ding ahi mabana. San san ho. Lungset nalai ve ti hetsahna dinga hi tuni kho a hi, keiho hi kahung ahin, nahon jong Pathen nangailu nalai ve, Pathen in hilai muna um thei dinga hinkho napeh uva, chuteng le hilai mun hin bol a, chapa kan jong hi Pathen in ama lungthim a thu asei a, nangho jouse huhdoh theina dinga aman Pathen in alungthim a thu asei, hitobang mun agon thei ho jong hi kagel le kakipapi behseh in tuni tuni. Ti koi jiuvin, Hallelujah tin namin loupi thengtah kathangvah in ahi. O lungset them ka Pathen, Hepa, nei ngailut nau akidang in, nitin kakimanchah nau, kakalson nau ahin, Kache le kavale nau ahin, thil ijakai jouse a nangman neipuihoi jing ma. Adehset a Hepa nangma in tang le hila, hiche center a dinga nangman thil thabol, ahilouleh taopeh ding hihen lang, ahilouleh thil dang dang hijongle nangman neihin solpeh jing te ho kangaito ahile, nangma mi ngailut vang ahin.